Raja Pergonggom di hutan tahun. Amang raja nami. Naik bukaut nami ma acara nami. Di tengah-tengah di hutan tahun. Modo tungadongan non. Hata nami na gogo. Di tengah-tengah di hutan tahun. Masih maabak kita raja nami. Asa denggana kaulota. Di nama muka sadarion satu nama ngujungi. Jadi marsatawi mahami tuhamuna raja na tuotuni hutata. Asar gonggong pamuma nasa pangisina. Akalaba marot tutat taon. Kami tu raja nami hula-hula nami nababan. Sekalian mahura tu raja na tutua na udah petuk kami 2 tahun. Mulai deh. Asa masih jarak-jarak kita masih tukolan. Tarsong ni maka raja nami naboy patu mahami song persatabian nami di utat tahun asa tu rumah akaulata tabuk kasadarion satu nama ujungi ano malu ati mak Kian naon tu doa sapadan nami. Atong sone mah. Atong ay gorang lagu mata teh. Dos ni rohasi ben nasaut. Jadi mau lihat ma di tuhata. Mau lihat ma nang dihita sa luhutna di siara hipas dohita. Di mana mangudurhon anak tadoh parmeta dakin jujurun ni tuhatai ima di nabancaro sakarabe pardoang saripione. Jadi di basa tikon yang mulia tam acara dihita. Asa agiat marmula sa nauli, marmula na denggan, tarlumuwi ma di parbogason ni anak ta dohot parmeta di basa tikyon. Jadi amang namalo namin. Ala ng buhat namin masuluhan namin. Asa di na tua, asa siya jur mula-mula na, siya jur mula topa. Badaw masolo mula-mula las paduma tugod ang soba. Dapat tumama. Mau lihat sama amang di penguduan nami di bek kamu. Las di bawah tikope. Nah yang kelihatan na ma anak nami dah permain nami. Asa agi lihat nauli niat perkewian lihat perang perhorasan. Terlumui ma di persaripion ni jarak kon nami dah permain nami. Dapat mama. Asa tersikop menambah hatanya parani ba. Memang tahode gon lihat. Alaihi ta dio bason na marlasi roha di ta mancalo ala nong barbagas mambai tuk sada rumah tangga ni baru anak do parumeta. Jale sekalian do disodot akawaruta. Jadi ros marhat takka itu. Ala sada acara do hita. Lasi somma hita. Sambil lalu mangaliat. Sambil lalu madisi patari dahon las ni rohata asa tersimpel ulata. Ala nunga marlas ni rohata. Mangaliat langsung patari dahon las ni rohata. Tarsoni mahula lame mati kita. Kami akalas ni roha. Naung sada keluarga ni baru hamu. Di restui Tuhan. Sembagas joron itu hatanakin. Kami pe do kami marlas ni roha. Dalam artamian do kami itu amat tadi bata. Asa anggiat si buat tua ma paruman nami di keluarga nami. Keluarga si hotang. Asalas tambah silas ni rohata duk satamu di keluarga ni si hotang. Tersongan ni mahulala inang parumain. Hata si dohon nami. Maju ma 2 langkah 7 jolo. Iya.
Jadi tersongoni mau lelatu hita kana maranggi. Asa tapa sikot dulu ta disomma hita. Iya, mangaliak matong buti langsung. Mangaliak do hita kan. Tersongoni mamang perusit kami. Disialalas niruhan kami. Ala neko sekop sembagas jore Tuhan ta acara pernikahan ni anak do parumen nami. Marlas niroha do hita saluhut. Terlumobi hami keluarga ni si Hotang. Natambah bilangan di hami. Jadi jalani yang perusahaan kami. Gabe amang. Asa huliati hami. Asalas rohan kami. Lihat pergawian, lihat persulian. Asa manupak kamata di mata atok kadeng roh. Marana barburu anak do permainan do. Jadi jalani benda nahombar. Musiknya musik mengaliat. Dapat terdamang masih ini. Jeter songonima gondang liat sian hami bona suhut. Jadi acara on nilihat adok sidoh nomuna kaito takka na baru. Ala bohita marahi pason mulai sian natuari berangkat kita. Satu gereja nak kini di bagasalas noroha hita di pasu-pasu Tuhan. Jadi sonari pe raja ni hula-hula nami. Audak kuboto hata alai tertude boy make bapa. Jadi rohami di son borumuna songo marlas ni roha. I masyala ni pesta ni paraman namion dohot inang naposo namion. Siang dia mama masu-masu tu hata. Alai raja nami ak ke bapa kainang ak kaida. Molo.
Si bengon nami dong pasu-pasu na muna mau jalo kami tujuan narion. Jadi molo ake tung penganti penon raja ni ula-ula nami songon las ni roha sangotik ba unang boharo hani akka ula-ula nami tanya ko kamu ma kami baru munang gitu tujuan narion dapat apa carian ake paribang bohado jadi kamu doa ke ama tabay kamu amang Mula tayo matutu. Ima hulala nami, tulang nami. Nalaw na ki mangalap, pasu-pasu, siat wata. Di bagay sa deron, ope tulang na tulang. Sa pajang umur muna. Asa boy, hami garon muna ka. Doro muna on. Sa marmiya matano di kay tulang. Sa itong kima, ay, sino mo ni tulang. So, ni masak kami boro muna. Mula tayo damang Kodang farmasi kami alang-alang dari.
jadi mulia tema dituhat tak. Mulia tema nang dihamuna saluhu na ito nami bere nami. Buru nami. Nung ari patarihok kamu nakalas rohamuna tuhami lahula. Marbucir sian naman jalo. Pamasumasuon anak do parumen nami. Jadi sangkia maka itu kanang boru. Akalai. Ditabayak ka Tuhan nakapas-pas tuhamuna. Dapat anak karejeki naringgan nak kabere nami ipahupun nami tuak kaning ro. Jelas roha nami. Sama-sama mahita kaito marlas ni roha apalagi kion. Asi maroni hotu hatta dipatulus ma nasinaka ni karohatta sasude. Mau lihat apa kamu? Jadi hula latar suri makke. Ala nunga satu urutta. Narohaku boha. Tapangi do pe musik ta manang atasku bulima. Benda mamasyani godang manang musik hasahatani. Asa sahat na rengga sahat nauli. Las padomu mamuse hasahatan si tio-tio. Dapat terdamak sini. Aja tersoni mak itu nak terlau kamu. Asa tajo kau lahulat tak. Repak mai temu se. Si. Di hula-hula nami nababado rombongan nasalukna. Dot sejalau patulang. Molo di naroha nami. Salipat jowo dohamu di hula-hula nami salukna. Hula-hula nababan. Dot rombongan na. Hula-hula nami. Bona tulang nami. Bona niari nami. Dohot titim marakup. Siburian. Sali masuk mamu raja ni hula-hula ni. Mau lihat emang baru. Hupa dua hali muse. Bona tulang nami. Bona niari nami. Dot hula-hula titim marakup. Asa sali masuk mamu nak raja ni hula-hula nami. Gabe. Aleju molo ma. Hula-hula na niambangan. Raja na badok rombongan na. Mau lihat jalan homo musim ni pada mulu moni. Jadi tersoni ma tuamu na amang perusit nami. Nang majakon haroroni hula-hula nami mahami. Baik kamu mana bartu musik na bartu launi. Oh nganga, sudah hula-hula tak.